Dasal at hiling hindi lang ngayong espesyal na araw mo ay peace of mind, maging masaya, basta enjoy mo lang ang araw-araw na buhay. Be happy always. Happy birthday and wish for more healthy years. Sana makabisit kami dyan very soon. Love you and miss you. Happy 70th birthday, Manay Susan. Wow, Platinum Jubilee celebration na. Wish you more years of celebration and of course, good health pa rin. Despite of your condition, you are still blessed and grateful for having a wonderful children and grandchildren. A very supportive and loving family. Bisan kon LDR ka mo ni Monoy Ben, you can still count on him. Enjoy your celebration, picture pa more. Love you and God bless. Oh, hi. How are you, Manay? My beautiful sister celebrating 70th birthday. Wow. In spite of so many trials, God give you more blessings. Not just material things, but the beautiful family, loving children, and lot of good friends that surround you. So, chill lang, Manay. God is in control. Just surrender everything to Him. So, many happy returns. Hope to see you soon. God bless. Love you. Susan, ang tanging hiling ko para sa iyong kaarawan, Ate Susan, ay maging healthy, maging panatag na kalooban at total happiness. Happy birthday, Ate Susan. Miss you. I love you. Hi Mama, happy birthday. Happy 70th birthday. Hope you are happy all the time and take care of yourself. See you soon. Thank you. Hello, Maring Susan. Happy birthday. Galingan mo at pupunta pa kami dyan. Magkikita pa tayo. Pupunta tayo kay Dayan na bahay. Magpa-party-party. Happy birthday. God bless you. Love you. Maring Susan, happy birthday. Hi Mama! Happy 70th birthday! To be honest, I can't express how I am beyond grateful and thankful for you every day as my grandma and family. You've always had a sweet heart, an endearing personality, and a caring one for that. Ever since I was a little girl, my heart has always felt warm and safe around your presence, even up until now. And now you've reached your 17th year of life, going healthy and strong. To God be the glory for that. And like you always appreciate us, I want you to feel appreciated most on this special day and every day as we carry your love wherever we go. Carried our love wherever you go. We love you, Mama. Happy birthday! Hello po po Mama, happy birthday po. Wish you all the best and stay healthy po. Stay safe. We love you po. And wish you all the best and I hope you enjoy your day. Or I hope you enjoy your birthday party. And we love you Mama. And we miss you po. Bye-bye po. Again po. Happy birthday po. Bye-bye po. Hi po, Mama. It's Blight po. Happy 70th birthday. Take care and stay safe always. I pray and wish you all the more blessings, strength, and of good health. Thank you for always looking out for us ever since we are children. And as your granddaughter, I want you to know that our heart cherishes you along with everyone's. We love and appreciate you so much for everything of you. And for you, I want to continue doing my best to achieve your dreams and our dreams. God bless po and happy birthday. Take care always and of your health. May your special day be filled with love and all the joy around.
I miss you and I love you po. Arrivederci. Happy birthday, Auntie Susan from Riyadh. I wish you good health, long life, and happiness. Hi, Ante. Happy birthday. Sana mag-enjoy ka sa buhay palagi. Huwag mong laging isipin ang problema. Isipin mo maging maayos ang iyong kalagayan dyan. At sana balang araw, makauwi ka ng Pilipinas, magkita tayong dalawa. Andito lang ako, naghihintay sa'yo. I love you. I miss you so much. Wish you, love na love kita. Auntie ko! Yee! Happy, happy birthday! I love you, I love you, I love you more. Okay na yan. Lola Susan, happy birthday. Lola Susan, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Lola Susan, I love you, Lola Susan. Happy 70th birthday, Manay. Ingat dyan lagi. I miss you. I love you. Happy 7th birthday, Lola Susan. Naway patuloy kang pagpalain ng mahabang buhay, kalusugan at kasiyahan. Sana masaya ka ngayong araw. Happy birthday, Lola Susan. I may not know you personally yet, but I've heard wonderful things about you. I hope you have a day filled with joy, laughter, and love. Wishing you all the best on your special day. Lola Susan, I am Bo. Happy birthday, Lola Susan. I love you. I miss you. I miss you. Happy birthday, Lola Susan. We love you very much. And we are thankful for your love and generosity. May you be blessed with many more years of health and happiness. Lola Susan, I miss you. I am Bo. Susan, I wish you more birthdays to come. I wish that I'll be there with you personally to say and hug you in your birthday. I love you so much. Sana naman daw kita magkirita. Hello, Manay Susan. It's your milestone birthday. Wow, thank you Lord. 70th birthday mo na. Happy 70th birthday at special pa nasa Houston, Texas. Huh? Yeah, so our prayers for you is your good health, long life, and happiness always, especially with the family, with your children and grandchildren and in-laws. I can't wait to see you back again here in Vancouver, or who knows, kapunta kami dyan sa Houston. So yeah, happy birthday Manay Susan, happy 70th birthday. Happy birthday, Manay Susan! From Vancouver with love. Yeah, family of Andy and Tess. And
Our guitarist here is Nicole will sing happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. God bless. Bye. Hi, Manay Susan. I just want to greet you a happy 70th birthday from us here in Tofino, from Miss Zara's family. Wishing you all the best, best of health. Enjoy life with your family, your kids, your grandchildren, and yeah, more blessings and happy birthday. Hi Auntie, I just want to wish you a very, very happy birthday, and I hope that we could spend more time together so that we can enjoy and create beautiful memory. God bless you and always be happy. Take care and hope to see you soon. I love you. Bye-bye. Hi Susan, mapay nga aga. Kumusta na? Kumusta si Ben? Ang kabataan mo, si Denise, si Yagit, si Kevin, ang mga makuapo mo. Atong nga makuapo mo, dako na, gwapo na ada. Hasta mga kasawa na, kumusta? Yan, pagpaupay na Susan, basi, magbakasyon ka man di sa amo. Ay, nangahibi na ako. Nangahibi na ako, Susan. Alas, sige, paghibi ako. Kasi ha, mag-greet na ako sa mga happy birthday. May have many more birthdays to come. God bless you. Thank you, Susan. Uli mo adidi. Magbisita ka sa amin. Hello, Manay Susan. Happy birthday. God bless you. Miss na kita. Hi, Manay Susan. Happy birthday. I wish you the best of health. Ngan tagan ka pakunta sin halabaon nga kinabuhi. Ngan permi ko ikaw gin kaupod sa ako mga pangadji. Enjoy your birthday. Have fun. And syempre kaupod ang imo pamilya. Happy birthday muli, Manay Susan. I love you. Hello, Manay Susan. Good day. Today is your birthday. Wishing you more birthdays to come. Stay healthy, beautiful, and of course, sexy. Namingaw na gud ako sa imo. An ato didi banding kung namimingaw ka dida sa iyo o nalalangkag ka, pasyada ka didi sa ako, tapos sige nato ni istoryahay, adi man ang imo pesto ko nakalika o maugod ito nila ang imo favorite place, kunta tuloy-tuloy na ang imo pag-upay sa imo panlawas, na sana soon makauli ka na didi sa aton or maski naman lang makabakasyon para may balik naton ang aton bonding moment. Again, happy birthday. Miss you. Bye-bye. Hello, good afternoon, Madam Susan. Wishing you a very happy birthday. Ako naman, sila na. Kaya ni May naman. Mag-greet mo kita. Happy birthday, Swana. Happy birthday, Swana. Ha? Enjoy your life there. Hanapin mo kami ni Reming. Hanapin mo kami ni Reming. O, Bateng, istorya na. Oh, hi Susan. Huwag ka lang. Ano na ka mo?
Kay para mahuman na ini. Kay isisend ko ini kan Mayla. Ano? Isisend ko itong kan Mayla kay ginaaro. Kay para ikuan ko niya. Ruben, ay si kapagwapo di Deo. Istorya na di Deo. Kadina di Deo. Dali. Di man na mo lang kayo mo. Kay waray pangani. Inaimod ka? Dili na na. Happy! Ay, kikan. Wala ka man doon. Dito. Ay isisend ko lang nga ni iton. Nagbibideo lang ka mo. Para ipadara lang sila. Kay para i-send ko. Susan. Ano nga? Ano? Mag-araw. Aso, istorya na din para kay Susan. Mas maupay kung takon adi ka, kadiri complete. Kasi na nga feeling ko lang, drifting apart. Ayoko mangyari yun. Ako pa ito ng mga apart. Sana ka, mientras buhay pa kita kaya pa, padayon paghihapon ka, di ba? Kumadi ka na. Yuben! Ha? Kadi. Bako sa primero natin, kape na ka Aray ko. Ano ka na? Yuben! Kadina ko na istorya mo na para kan Susan. Pag-iwan na! Adi ko si Jubin ho. Sino? Istorya na para sa birthday ni Susan. Kaya isisend ko ini. August. August nga ni. Susan? O pag-istorya la, kaya may video ko la. Kaya isisend ko ini. Happy birthday! Classmate! Okay. Sama na ini. O pa ito. Hello, Susan. Good day. Happy birthday. I miss you so much. I miss you too, Mom. Oh, we're here with Noribeth. Charot, English yun ka nanay. Pag birthday mo, mapansit ako din eh. Kami la, si Noribeth. Kaya kami malan ade. Oh, diba? Si Lula so, pa. Oh, si nanay pa. Oh, we wish you more birthdays to celebrate. Good health, good Health. Pero nila malipay. Kay malipay pag may birthday. Yes. Oh. Kaya nag-lipstick good si nag-lipstick good ko na ako. Natural. Maihan ako nagparasend dire man na kasi na akong cellphone. Diyos ko. Okay naman yan cellphone ko. Malin ako good an kuan. Kaon ako na send na. Kundi ako gin-remind bago wala ka papakasend. Natumba ang cellphone. Oh, sige. Happy birthday, ha? Happy birthday. I love you. Thank you. Hi, Susan. Happy birthday. May you have many more birthdays and good health and blessings coming your way. Happy birthday. God bless. Happy birthday man ni Susan. Kaupay lang kay si Tinta ka na. Hingyap ko sa imo. Ano mo pang birthday at imo i-celebrar ka upo din imo pamilya ngan kasangkayan. Musta ka na? Enjoy every day. I love you. God bless. Kita. Muna. Ikaida. Hello, Manay Susan. Kaya bisa na. Mo pa nga gabi. Hello, Manay Susan. Nagtagay ngun kami kay malinaalo kami. Nagkukulbaan pag-istorya. Happy birthday. Happy birthday na Manay Susan. Magpagaling ka. Namimiss na namo ang imo salad sa Ay, sa bunga. Sa bunga. Sa bunga. Ang masuro sa putok nga fruit salad. Ikaw naman Manay Susan. Nalay ka naman. Tag-grupo na lang sugara kami. Happy birthday, Manay Susan. Kung tatagang kapasin, halaba pa nga kinabuhi. Ngan, kung ta mag-upay ka na, basi makauli ka na pakadi. Happy birthday. We miss you. Oh. Tama na. Wala, Manay Susan. Pagaling ka na. Happy birthday ulit. Okay, tinang katulo.
Dede, masayaw kunta ka. Pero, dili pwede. Ano na? Manitis. Oh. Nagtagay good ngun kami mintas na mag-istorya. Kaya di kami naka-istorya. May Susan. Happy birthday, Manay Susan. We miss you. Pagaling ka na. Basi makauli ka na. Thank you. Hello, Susan! Happy birthday from the Philippines! Sana very healthy ka pa ngayon dahil 70th birthday mo na. Wishing you all the best on your 70th birthday. We love you. Okay na. Okay. Mading, pasensya na ha, kay di kita naka-istorya sa maiha. Kay ano man, sa cellphone na ini, maupagad kong ta personal. Wala na akong mga tango. Maupay ang mga picture mo na yan. Blooming ka na permi. Kung ada ako, naki-birthday ako sa imo, kay damuong gud ang tima niyo. Tara mading ha, happy birthday. Wish ko sa imo, halawig na kinabuhi, maupay na lawas, para reho la kita. Pus kita kinahanglan mga mag-upay ang lawas para sa aton mga apo, sa anak ta. Kay karuyag ta maimudan aton mga apo pagdara ko mag-arasawa. Alamading, ingat nila, luway, ada ka sa imo kabataan, malipay ka mo perme. Bye. Hello, Susan. Kumusta ka? Magpagaling ka sa nimo sakit. Tapod lang kita sa Diyos. Nga kung tatagan pa kita na halawig ng mga kinabuhi. Ngan an mayormente yan na. Happy birthday. Birthday mo pala yan na. Kung ta magkada ka pa sinda mo pa nga birthday sugad sini. Susan, aram mo naman an makakabuli gila sa ato an Diyos nga makagarahom. Mawala naton tinatapuran an adto sa ikbaw. Happy birthday. Salamat. Unta magpagaling ka dayon. Ngan makauli ka na pakadisato kay namimiss ka na namon. Happy birthday ulit. Susan, happy birthday. Naman ako ibig sabihin sa imo, kung di magpagaling ka, sana lagi ka magdasal, huwag mong kakalimutan sa taas. Kasi siya lang nagbibigay sa atin ng buhay. Kahit anong gawin natin, kung talaga kagustuhan niya, wala tayong magagawa. Ay magdasal tayo, manalangin tayo, ano man mangyari, lagi tayo nakahanda sa kahit anong oras. Pero sana magpagaling ka at para makauwi ka na dito. Happy birthday, Susan. Anakon la, sayo nga ihatag sa iyo, sa imo nga regalo namon sa imo, an amon pangaraba sa Dios na kunta gumaling ka sa imo sakit yan na. Salamat. Happy birthday ulit. Hello. Pwede magkanta? Yana nga adlaw, imo kaadlawan, ang hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan kaunta sinhalawig nga kinabuhi, ngan sin maupay nga kabubuwason. Stop. May sumpa ito niyan. Hello. Hi there, my BFF. Musta na?
Happy birthday! It's your birthday today. Aram ko nagsiselebrate ka dida. Nalipayon ka gad. Kay ada ka man yan sa imo. Sa piling sa imo anak. Pero I'm sure nga malipayon liwat unta kami kung ade kami nag-celebrate ka upod namon. Aram mo namimingaw na kami sa imo. Sa kada namon pagtitirero natatapik ka. Kay diri ka namon malilimtan ang imong mga jokes, ang imong mga pakulo kung nagsasarayaw, kung ano di lang ginhiri mo. Kaya mahitun nga namimiss ka gud namon, Susan. Kundi hingyap ka namon nga makaupod ka, magperero kita, kundi kay tungod sa tawag sa panglawas nga kinahanglan man nila mag-este base ma-treat ang imo ginbabati. Naintindihan namon nga kinahanglan mo gihapon ang magpabilin kung ano ang makakaupay sa imo. Kaya sige la, bisan ko namimingaw kami, ang importante, mag-upay ka, magbalik sa normal, ano mo panglawas, nga mawara na ito nga mga, kung ano-nano, nida nga mga inihimo sa imo, imbubutang sa imo, gina-apply sa imo, mawara na ito nga kunta. Maluoy man, please Lord, waraan naman kunta ito nga mga, mawara na ito nga mga, ginbabati mo, maging-normal ka na. Kunta nga, normal lang ang ginbaabat sa nag-iidad na. Maula kunta man na nihatag sa aton. Pagpakusog, pagpaupis ang lawas mo, ngan ayaw sin pamroblema. Kay ako, sugalot ako si Tunian. Pero naiisip ko ni kinahanglan pa kita sa aton mga anak. Kaya kinahanglan maging matibay kita sa aton pag-atubang, sa challenges sa atong kinabuhi. Ay kita pag-surrender, may BFF. Fight kita kung ano ang kinahanglan ta. Suagun ta ito ay kita pagpaperde. Maharap akong matibay ka, pareho kita, di baga kita na surrender sa mga trials, kay mga mo pangani, mga kuang kita, mga mag-isog, mga daog-daog tangani, bagaan na atong mga asawa, kay diri kita ang klase san babae nga basta-basta ito tungbasin problema. Kaya bisan sa aton health, ato na kita. Ayaw kita pagpadaog. Ada si Lord, kapit kita, ngan kunta, pirmi kita mga ngaro sin bulig nga, diri kita niya pagpabayaan. Ang wish ko sa imo, sininyan nga birthday mo, kunta, damo pa nga birthdays sa kubon mo, nga umabot ang takna, nga mag-celebrate ka nga, tariro kita didi, kay mag-i-enjoy kita gud sa aton paggrupo, ang aton batchmate, pirmi ka ginahingyap, kaya paniguro umupay ka na, kay kung kaya mo naman la, uliin mo na, bakasyonin mo na, kay ma-enjoy ka gadidi, oo gadida adaan nga tanan nga ikikinhanglan san pag-treat san imo lawas. Pero kung pwede man lang mayaw man gihapon so didi, okay gad la kunta kung itry man nga adi ka kay mamingaw danay bisan naman la kunta ako pero manapa Manila ay mapasyada ko naman ikang magbaga kita
basta malipayon akong Susan. At tungaton pagbagat sanhi nga bago pala to si Binganawara. Dako-dako to kadipayan ngayon hatag sa ako nang magkita kita. Kaya itong laha sagdon ko nga na akong sa imo nga maging matibay kita lalo ka na pag-atubang san atong mga problema, san problema mo, bisan pa itong problema san health, ato hila itong damo pa kunta Susan nga birthdays ani mong magtagamtaman nga wish ko God ginampo ko ikaw nga kunta maupay na ani mo lawas maging strong ka ulit kay ada paluwat si Ben naghuhulat sa imo. So my dear BFF, happy birthday. Wish you more birthdays to celebrate. Gusto kong umiyak pero dire kay pero kung malipay kasi niya na akong paki-istorya nga pag-greet ko sa imo maging malipayon ang dating sa imo. So for now bangin kantahan ko pa ikaw otro pero dire na live. Okay la? Na? Sige. Bye-bye and see you soon. Inuhulat ko, ginuhulat ka namon permi kay magigimi kita, maglilipay kita. Bye-bye pero not goodbye, ha? Magbabaragat kita, hulaton ka namon. Happy birthday. Bye-bye. Hi! Happy birthday, Manay Susan! Hello! Kumusta ka na? Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay at gumaling ka na nang magkita na ulit tayo. Miss you! Happy birthday ulit! Maling Susan, padayon kita sin pag-ampo, datagang pa kita sinalawig na kinabuhi. Salamat sa Diyos sa mga grasya na inatong sa atong labi na ikaw kay imo gud niyan kaadlawon. God bless us all. Happy birthday. Happy birthday. Hello, Manay Susan. Happy birthday. Magpaupay na kay masayo naman kita chacha. Love you. Hello, son. Happy birthday, my dear cousin. Mahal na mahal kita. Naalala mo si Mama habang tayo nag-aaral sa UAP. Minulat tayo at hinubog ng pagmamahal habang tayo nag-aaral. Hindi ko yan makakalimutan habang ako nabubuhay. Talagang lagi yun nasa puso ko. Nagpapasalamat ako sa Panginoon at binigyan ka pa ng buhay at kalakasan. Kasama mo yung mga mahal mo sa buhay dyan. Mga anak na mababait at mapagmahal. Yan ang aking laging panalangin para sa iyo. Muli, happy birthday! Long life. Love you very much. Miss you. Big hug. Happy birthday, Ma'am Susan! Sarah! Stay beautiful. Stay young! And I thank you. Happy birthday, Ma'am Susan! We love you! We love you very much. Wish you mwah mwah. Ikaw, sir, na wish mo kami now. Wish you good health, Ma'am! Wish you more blessings. Okay na? Happy birthday, Ma'am Susan, from the Language
birthday, Ma'am Susan. Okay, so sige. So, sa ngaran sa BBC TV Department, amon gin papadangat ang amon pag-greets and happy birthday sa imo ika-70 katuig na kaadlawon. So, naglalaam na lang kami nga permi kada maupay ang panlawas nga umabot ka pa sa 100 para maka tagamtam ka sa centennial na 100,000 na ginahatag sa atong gobyerno. So, again, happy birthday Manay Susan, Ma'am Susan. Thank you. Happy birthday, Manay Susan. I wish you good health, happiness, and more blessings. I miss you and I love you so much. Mwah. Happy birthday, Ma'am Susan! Hello, Manay Susan. Good morning. Happy birthday. Wishing you good health, more birthdays to celebrate. And salamat sa Diyos na tinagang kapasin hilawig na kinabuhi. Ngan kunta, pagin na magkayang kapasin dabo pa nga kaadlawon niya maabot sa imo. Happy 70th birthday, Manay Susan. Happy birthday to